Sawise isun dipai kekuatan apa maning Iblis isun jaluk matine isun kok kari-karian. Sawise peragak anak putune Adam nembe kita mati di ACC beli ngandel cek ning arsip andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti isun jaluk matine kita kari-karian. Makanya ning Cirebon kasugengan kenal karo istilah makhluke Gusti Allah sing wenang lara beli bakal mati. Bisa lara, bisa sakit, mati mangsaha. Loh kenapa? Ya wis anak MOU nih jebeng ini. Makanya aja kena dibobodon dukun. Tak hancurakan, tak musnahkan mangsa mati ya paling ali gena bocah kunku. Yang MOU nih bisa aja beli bakal mati sedurunge pragate anak putu Adam. Lara sakit mati mangsa. Loh ya aja maning 3T sampian Nyimas Gandasari kiku begitu nundukaken ya kan jin setan berkayangan anak sing dipateni lah paling dikurung cak sira genain ning kene iya kan lah ya tarung karo buta kan langsung diwaca beber selendane Nyimas Gandasari kok langsung ning sandiwara ajar karo selendang bab jungkel tiba ning Siti Buntala sembari ngucap tobat iya makanya orang ada suaranya kah nyai sabda kulina jalma yen sabda turun pitu kulina lawase jalma manusia turun pitu kita beli bakal ganggu turunane manusia janjinya kan kono dipateni beli ya wis tak pangapura salirang ya kan asal ya wis rok tonggonanan ning kono isun gelem nonggoni tempat panggonan kian asal isun jaluk panganan. Nah kan mau kono makane gening pojok kuwen suguhane kuwen pojok kuwen suguhane maune kan talukane kaki buyute sampean itu nggak masuk akal alirane sing beli mancing bukan nggak masuk akal teknologinya berbeda wong bengen mesinnya ku jin karena durung anak lektor iya beli sekian beli nganggo jin yang nganggo lektor tapi kan mubadir pada baik tuku solar gak mubadir diobong je dinung beli solare beli tumplek akening kolektor terus kolektornya nguduk iya pada baik riang gelem ngrewangi asal serok bakaran boleh deh karutut serutune akhirnya geletak makanya sehektar dewekan gak kepragat gak galengku lo kenapa direwangi beli ning mesin bocah kunku. Bapak Ibu hadirin yang sangat kami hormati, selanjutnya tausiah agama yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin dari Arahan Indramayu dan dimohon berkenan di penghujung acara untuk ditutup dengan doa. Kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi sekaligus haul buyut kula lan panjenengan sami Nyai Mas Ayu Gandasari. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya keparingan rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena muludan iku penting, haul juga penting. Nah, dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kadang-kadang tidak bisa memisahkan antara penting karo kepentingan. Ya, muludan iku penting, ya haul iku penting, puasa iku penting, sholat iku penting. Tapi wong biasa sholat puasa, sholat sembayang, sholat ziarah bakal duwe kepentingan, bakal wis ora duwe kepentingan, sembayange pratin, puasane pratin. Makanya bersyukur ning kasugengan kene alhamdulillah tanpa sebuah kepentingan. Golongan jagat semene ramehe ya pengen mulu dan alhamdulillah ora nana kepentingan apa-apa illa kejaba pengen ngeling-eling siji ngeling-eling kelahiran, siji ngeling-eling kematian. Ini perbedaan yang jauh. Bahkan Kanjeng Nabi sing dieling-eling iku lahire, bahkan Nyai Mas Gandasari sing dieling-eling wafate. Apa karena beliau lahire kapan? Dudu mekonon. Loh kenapa? Memang karena pada umumnya manusia yang diingat-ingat itu adalah hari kematiannya. Kenapa Nabi yang diingat itu hari kelahirannya? Karena kelahiran beliau merubah kehidupan zaman. Ada 3 orang yang diperingati hari kelahirannya. Loro wong kana-kana, siji wong Indonesia. Masa jangan iya? Orang yang diperingati hari kelahirannya di dunia ini ada 3. Siji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loro Nabiullah Isa alaihi salam, telu wong Indonesia arane Raden Ajeng Kartini. Ya, iya hari kelahiran Kartini. Kenapa? Karena si Kartini ini membuat para wanita itu bisa belajar setara dengan laki-laki. Maka diingat hari kelahirannya. Rasulullah merubah kehidupan zaman dari zaman yang begitu bobrok diangkat menjadi zaman yang begitu begitu maju. Dari siapa? Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kenapa ari manusia biasa sing dieling-eling waya matine? Ya, kenapa ari kita-kitaan sing dieling-eling waya matine? Karena baka kula lan panjenengan sami sedurunge mati, durung katon benere, durung katon hebate. Kenapa? Karena manusia masih bisa berubah.
kiai hebat yang kok dienteni sampai tekang mati beli mekonon. Loh kenapa? Lo bisa jadi nih tengah perjalanan nyalon dewan marian dadi kiai ini kan. Makanya kenapa orang biasa yang diperingati itu kematiannya, karena bahkan durung mati durung tentu bener selawasenya Mas Gandasari jelas ya kan, sampai tekang wafate memperjuangkan ajaran agama Islam, maka kematiannya selalu dikenang, selalu diingat. Kita ya roba-roba baik, kadang-kadang solot, kadang-kadang kendo, bakal lagi duwe kepentingan ya kenceng tapai, bakal lagi kepentingannya ya kendoman. Dia lo kenapa? Ya begitulah kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane muludan iku penting aja dicampur karo kepentingan. Lo kenapa? Karena akhir zaman itu banyak orang yang berbicara tapi berdasarkan kepentingan. Bakal beli dua kepentingan, beli meluang. Lah ya iya, mbak sing duwe kepentingan sangat metu ngarep. Kenapa? Ya napa sing pengen luru batiku. Iya berarti dia mencari kepentingan. Lah kuwu lah boro-boro kepentingan tekor ya iya serok ukurane ka. Ya kan karena mancingnya acara desa, makanya mulut dan haul ning kene itu bukan karena kepentingan. Kenapa? Sadar kula lan panjenengan sami penting ngeling-ngeling datang para sepuh kula lan panjenengan sami, ngeling-ngeling datang sejarahnya Kanjeng Nabi. Lo kenapa? Karena sejarah juga bisa dirubah berdasarkan kepentingan. Mau priwen caranya kira-kira kita dadi anak putune Nyimas Gandasari ya kami dewek beli sejarah pijak kayak zaman sekian dadi rame. Nah iya, untuk menunjukkan kamu turunannya siapa. Lu bagaimana sih orang melu-meluan kita mau sana wonge dewek pun. Iya, ya tapi sing jelas ketika sejarah itu dirubah bisa. Kenapa? Karena sebuah kepentingan. Terus pada akhirnya yang membuat sejarah itu siapa yang menang, hebatnya kayak apa, bakal kalah, Anda tidak akan pernah punya sejarah. Indonesia merdeka ku zamannya Soekarno, tapi begitu Soeharto jadi presiden hilang sejarah Soekarno. Lu termasuk sejarah agama Islam, termasuk sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk sejarah para wali songo, termasuk sejarah pejuang Islam kang ana ning Cirebon. Bisa saja dirubah-rubah. Untuk apa? Untuk sebuah kepentingan. Kapan ini terjadi? Sekarang, bukan singawit zaman bengen roba-roba sejarahku. Singawit zaman bengen zamannya Kanjeng Nabi wis ana. Lu kenapa? Nabi akhir zaman itu sudah dicatat dalam kitab Injil, sudah dicatat dalam kitab Taurat. Tapi orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani bakal waya lebab tentang Nabi akhir zaman kitabnya diloncat. Bahkan ana sing disoweh kedik. Jare siapa aja? Ya kan ning kitabnya ana ning Maulid Tibah. Alamani abit Taurata illa sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata abi fatahtuhu wa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiruz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi. Ya, bahwa Ka'ab bin Akhbar pernah cerita ning Atok bin Yasar. Atau bin Yasar kanda waktu Ka'ab kanda karo kita bengen Ka'ab diwuruki kitab Taurat ning bapane kabeh diajarakan singawit awal sampai tekan akhir illa sifron wahidan kecuali selembar disowek ning bapane dianjingna ning peti. Ayo ning Cirebon kana kitab sing loli diwacang kok jeung wacakin mabang wis umur 40 tahun. Kok bakal durung 40 tahun nang wacakin kon ini edan jakin. Bisa jadi itu ada sesuatu yang disembunyikan. Zamane Ka'ab bin Akhbar seperti itu disoek ning bapane, dianjingaken ning peti. Ya kan akhirnya dadi peti wasiat. Falamma mata abi jare Ka'ab bin Akhbar
begitu bapak saya meninggal apa fatah tuh tak buka pedine ngapa sing diusupna mau tak deleng ternyata fa idza fihi nabiyyu yakhruju akhiraz zaman ternyata ning kono cerita tentang nabi kang bakal metu ning akhiruz zaman kang lahire ana ning kota Mekah hijrahe meng Madinah terus kerajaane benjang anane ning tanah Syam. Itu sudah dicatat dalam kitab Taurat dan bukan hanya itu ya nabine khairul anbiya ummate khairul umam yukabbirunallaha ta'ala fi kulli syarafin yasufuna fi sholati kasufufihim fil qital jelas keterangane nabine modele kaya ngapa sarunge priwen rambute priwen ning Taurat dijelasaken kabeh tapi disowek makane Ka'ab bin Akhbar sekalipun hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi manjing Islam ning zamane Sayyidina Umar. Kenapa? Karena durung lengkap kriteria yang tercatat di dalam kitab Taurat. Bener lahir ning Mekah, ya kan Kanjeng Nabi lahir ning Mekah, hijrahe mang Madinah. Makanya wong bakal nyontoh Kanjeng Nabi, niru Kanjeng Nabi, kejadiannya masa adua kaya Kanjeng Nabi. Masa aja kan serok Kanjeng Nabi pada waktu urip ning Mekah, ya urip ning Mekah, wong Mekah pada percaya kabeh ning Kanjeng Nabi. Kapan wong Mekah iku musuhi Kanjeng Nabi? Ketika Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul. Di situ orang Mekah musuhi Kanjeng Nabi. Maune nurut kabeh ning Nabi Muhammad. Bahkan pada waktu wong Mekah pada tukaran siapa sing ngunggahkan Hajar Aswad sing diundang Nabi Muhammad priwen ki cara ngunggahkene bari aja pada geger pada ribut pada tukaran akhirnya Kanjeng Nabi ngemet sorban digelar soberbane diangkat Hajar Aswade seluruh kepala suku suruh pegang di ujung sorban. Ngapa? Kanjeng Nabi iku wong sing dipercayai ning Mekah bahkan diberikan julukan Al-Amin. Kenapa Nabi Muhammad dimusuhi? Karena diangkat ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ya surek baik umat tega dimusuhi ku kapan begitu sampeyan diangkat trok ditene ngajak dhuwur-dhuwur diangkat dari RT BRT dipengene ku sengit trok ditene. Iya ada kejadian ada keributan ada orang yang membenci kapan ketika kamu diangkat jabatannya lagi dadi durung dadi kuwu malah sing sengit tempo dadi kuwu akeh sing sengit bu srok ditene. Lah iya Kanjeng Nabi memang Kanjeng Nabi dimusuhi wong senegara Mekah kapan? Ya waktu diangkat jadi Nabi. Setelah diangkat jadi Nabi sedurunge diangkat ya lah kasih musuhi percaya kabeh. Bahkan Nabi ini dewek beli ngandel bakal diusir sing Mekah. Iya kan wis diomong ning mamange rabine Kanjeng Nabi mamange Siti Khadijah waktu Kanjeng Nabi oli wahyu ning gua Hira. Kanjeng Nabi gemeter ketemu karo Jibril balik ngatisi ya mung rabine Siti Khadijah dudu wong kasugengan serak wong kene nglati dukun sambet jeki dikakilaka maning ngene sing nyimas Gandasari je tekang omah je langsung gigil tapi Siti Khadijah ngulatane ku ahli agama dudu nglateni wong tukang sembar sembur ngene malah kilarang nglatenane tukang sembar sampur anu jemau sore nek kumono mong nyimas Gandasari kaya dodok ning wiwitan pojok sing gedhe ka jekunku ana sing jawil jekinke ya iya Siti Khadijah nggawa Kanjeng Nabi ning mamange siapa mamange seorang pendeta yang hafid Injil paham dengan Injil akhirnya cerita Bang lakinya kita ku ning gua Hira 40 dina bareng mau bongi ku ditekani wong gede dhuwur ganteng terus ngomongnya apa ya Muhammad ikra ya Muhammad ikra akhirnya apa mamange Siti Khadijah ndawuhaken ya Muhammad huwa namuz Muhammad sing tekaku dudu wong lah apa kewenarane Jibril itulah Jibril datang memberimu wahyu jadi kamu adalah nabi akhiruz zaman itu saya kalau umur saya masih diberikan panjang sayalah pengikut pertamanya
Akhirnya jare Kanjeng Nabi, kapan isun dadi rasul mang? Kapan engkau sira gadange dadi rasul bakal diusir ning wong Mekah? Kanjeng Nabi jebak, amukhrijini, apakah wong Mekah akan mengusir saya yang pada ngandel kabeh ning kita? Apa jawab mamangnya Siti Khadijah? Tidak ada nabi yang tidak diusir dari kaumnya. Semua nabi itu diusir dari kaumnya. Makanya serok titen anak, orang anak kiai hebat sing ngawiti orang dimusuhi dikit, bahkan nembe dongol ning kasugengan dimusuhi serok titeni. Lah, ya yang namanya sejarah itu perputaran berulang-ulang, watilkal amsalu nudawiluha bainan nas. Yang namanya sejarah ya konon-konon iku. Makanya bakal wong sering baca sejarah, sering baca Quran, nggak ada cerita baru, semuanya cerita lama. Ono wong majikan ngawin bujang begeger, cerita anyar sing bengen sing ngawin zamane Nabi Ibrahim. Ya, bener beli. Nabi Ibrahim ngawin Siti Hajar, Hajar ku siapa? Bujang. Jadi ceritanya tuh cerita lawas. Bujang jeung udak-udak apa? Majikan sing demen bujang malah ngudak-udak jeneng bujang. Ana Nabi Yusuf ceritakeun. Sing udak-udak Nabi Yusuf ku siapa? Majikannya. Jadi ceritanya tuh cerita lawas kabeh. Jadi bakal wong sering baca sejarah ndeleng jagat tuh bukan cerita baru, itu semuanya cerita lama. Mung beli sadar dheweke dimusuhi, diusir. Prangsane nabi beli diusir, prangsane enggak ada nabi yang tidak diusir, tidak ada kiai yang tidak dimusuhi. Tuh kabeh kiai bahkan nembe dongol dimusuhi. Mungkin kita benem bengkel-engkel, oh diarani ustaz satu ustaz kafir. Bujar yang kono ora tak urusi, sing penting laris pun kita mau putak temen. Iya karena ya, sebuah keniscayaan. Kanjeng Nabi dewek diusir sing Mekah, sekota Mekah memusuhi Nabi. Padahal sing ana ning kota Mekah kudu wong sejen. Sapa? Kan sedulure kabeh wong Nabi ne wong Mekah. Loh, Sayyid Abdullah itu wong Mekah, anake kepala suku Quraisy, arane Abdul Muthalib. Loh, Abdul Muthalib itu kepala suku. Jadi yake sedulure. Kenapa beli ngerewangi? Ya begitulah. Enggak Pak, ya serpe delengen ceritane ning kono. Maksudnya bahkan ning Mekah sedulur sing bapak. Bapakne Kanjeng Nabi wong Mekah, bahkan boke wong Madinah. Makanya lagi ning Mekah dimusuhi, begitu tekan Madinah dimusuhi beli malah disambut. Maksudnya serok ceritanya bakal sampean, bakal sedulur sing bapak beli musuhi bagi untung. Ayo serok sing akeh sing rewangi sampean, sedulur sing bapak atau sedulur sing mbok. Loh, sing awit bengen mau kono. Oh, cerita lama kunku. Nah, makanya biasa-biasa, tapi tetap sedulur kunku aja diseboti. Priwen gak kunku sedulur. Bukan beli ngantel sing jelas pisan takon kuwu. Sing rewangi sedulur bapak atau sedulur sing lemah dadi kuwuku. Serok takon. Loh, ya kadang-kadang sedulur si bapak mau ora iya ora empuh. Diwara beli musuhi be untuk buktine Kanjeng Nabi sing ngarane Abu Lahab ku kakange Abdullah. Si Abu Lahab ku kakange Abdullah, mamange Kanjeng Nabi. Musuhane temenan, beli dewekan karo rabine kedik musuhiku. Ya, bahkan subhanallah sing arane Abu Lahab ku bukan hanya sekedar mamang, umai gairing-iringan. Anake Abu Lahab loro dadi mantune Kanjeng Nabi kabeh. Wis karuan besan, mamang, tangga, musuhi bae enggal dina. Sedulur sing bapak. Loh ya kader sing leluan ning Kanjeng Nabi siapa mamane? Mung siji Sayyidina Hamzah. Lu Abbas manjing Islam ku sawise perang Badar kalah kan. Oh, usah orang makna dikit. Supaya apa? Jelas sejarah. Ya, sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir ning Mekah, hijrah ning
Madinah. Begitu tekan Madinah yang sedulur sing embok ngrewangi kabeh, bahkan tekane Kanjeng Nabi disambut ning wong Madinah sepirang-pirang sembari ngucap tola ala badro min saniyatil wajaba syukra alaina madalillah. Wah pating gruduk endi Muhammad dongol dengel ora. Iya ya pengen weruh ora kaya mau kita tekak endi jek ya ini ku. Iya sing ning guri ku sampe konon-konon mau. Iya tempo dongol makanya kenen-kenen bae wong. Iya, jadi itu sejarah. Makanya penting kula lan panjenengan sami mengulas tentang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun ning kasugengan kidul ki sering diwaca sejarahnya Kanjeng Nabi, mung sejarah kang dibaca tulisannya masih tulisan Arab, bahasane bahasa Arab, bareng kitane orang ngerti bahasa Arab. Dadi sing waca ya beli paham, sing rongokaken ya beli paham, sing nyala-nyalakaken gak beli paham maning ternyata. Loh, ya sing ngawit sore mau waca sejarah mau kok loh. Sing ngawit abtadiul imla bismillatil aliyah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bihamdi mawariduhu sa'igatun haniya mumtati amina syukril jamili mataya wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bittaqaddumi wal al muntakili fi ghuraril karimati wal apa ya kun masih pembukaan kunku ya, tapi ya kan wabah itu kan wis ning kene ku walama arad ya terus ya kene kan wis kliwat mulu tiga jadi ya wis ngali bae ngajine mendi wabaroza ngau beli diwaca wabaroza nih mahalul kian terus ngali bae kan kah. Iya jadi ya sing beli diwaca bae tak waca maneh lah maksudnya yang ngaji ku kira-kira anak kitabe aja ngaji karepe dhewe temanya apa judulnya apa kitabe akhirnya ngaji nih ngerasani wong kabeh dadine lho kenapa lah kabahane akhirnya sing dadi bahan ngandak-ngandakaken wong urip. Jadi bakal arep kanda sejarah kitab endi ya dibuka kitabe wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayyadai ala al-ardi rafi'ar rasahu ila samail aliyya mumiyan bidzalika rafai ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariya wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa barozalan dikatokaken diendengaken atau dilahirkan siapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Priwen lahirnya Kanjeng Nabi begitu dongol metu endase tangan loro metu langsung nepak ning lemah wa di ayyadaihi alal ardi kedua tangannya nempel ning lemah terus sujud. Loh ning kono ne rafi'a rasahu dibanding karo ning kitab sijine wa du'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahu badru fi tamami ngono berarti kan sujud lahir keterangane sing kitab deba ning kene mung ditulis tangan lorone nepak ning lemah terus rafi'a ra'sahu langsung dengak masa konon terus konon. Jadi jebra lahir tangan loro nepak ning lemah terus sujud jelek. Jadi Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya bega wis bisa sujud.
Jadi kanjeng Nabi sujudku masih bayi wis bisa sujud ning jagate kita ana bayi 50 tahun durung sujudku. Bayi kanda bayi siapa lu kita mah lagi kanda bayi kian aja tersinggung sampianku ya sampian mah dudu bayi ora dudu kita mah lagi kanda bayi kanjeng Nabi mah masih bayi gak wis bisa sujud ning jagate kita anak bayi 50 tahun dorong sujud si bayiku abas bayikunku lah ya iya jadi kanjeng Nabi jebral lahir ngalam dunia masih bayi wis bisa sujud nembe pragat sujud rafi'a ra'sahu ila sama'il aliyah pragat sujud kanjeng Nabi ndengakaken endase maring langit maksudnya mumiyam bidzalika raf'i ila sudatihi wa'ula berharap akan tingginya derajat beliau terus wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa musyiran dan menunjukkan ila rifati qadrihi atas tingginya derajat Nabi ala sairil bariyah di atas seluruh makhluk di muka bumi ini paling tinggi derajatnya. Kenapa Nabi Muhammad paling tinggi derajatnya? Ya karena sujud. Ya orang yang paling hebat itu adalah orang yang sering bersujud di hadapan Allah. Sehebat apapun manusia kalau tidak pernah sujud tidak ada artinya apa-apa. Sok hebat bangkote dhuwur kelakuannya bagus lilok sujud punten nggak ada artinya. Loh kenapa? Karena semua itu akan berarti kapan ketika kamu sujud di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad diangkat derajatnya oleh Allah. Kenapa? Sujud awit lahir sampai peragat. Lu pegawiannya sujud karena sujudnya beliau mendapatkan gelar langsung dari Allah. Nabi Muhammad diberikan gelar langsung dari Allah. Apa gelarnya? Nabi Muhammad diberikan gelar oleh Allah sebagai hamba Allah. Hamba Allah ku gelar terhebat. Sampeyan sing lancang ngaku-ngaku saya sebagai hamba Allah digelari siapa? Oi. Lah kanjeng Nabi dadi hamba Allah siapa yang ngasih gelar? Langsung Allah. Loh masa aja Kang dideleng ning arsipe Subhanalladzi asra bi'ab Subhana maha suci Allah alladzi asra yang memperjalankan pada waktu malam bi'abdihi hambanya hamba Allah siapa? Nabi Muhammad. Berarti siapa yang ngasih gelar Nabi Muhammad sebagai hamba Allah? Langsung Gusti Allah. Sampeyan jadi hamba Allah digelari siapa? Aja sampai palsu ijazah sampeyan mungkin. Ini lagi geger ijazah palsu masalahnya mah. Kanjeng Nabi anak arsipe jelas fotokopiannya. Ya kan fotokopian Quran dari Lauhil Mahfuz catat ulang anak ning kene. Ada nggak di arsipnya? Nah bakal ijazah asli anak arsipe. Kinda di arsip langka kepingin sih. Ya hamba Allah kita mah beli lagi mana-mana kinti. Isi ngaku dadi hamba. Ya ki golongan kinki ngaku bae ora kin. Saya sebagai hamba Allah, ya Allah hebat teman. Nah, makanya kan saya malam ini saya tanya, kamu jadi hamba Allah terus apa yang ngasih gelar? Oh digelar dewek. Ya kan sekali terang-terangan bae waktu di kamar penyala-nyalakan bok jora. Berarti kita kan menggelari diri kita sendiri sebagai hamba. Nah, jadi hamba Allah kita mah oleh gelar. Oh non sih terang-terang jujur wong kasugengan ki. Iya jangan ngoling gelar dewek iya makanya karena oling gelar dewek akhirnya digulung dewek baka butuh ya digelar maning iya kan lah ya iya lah masa dia sok bae titinana enggak dihamba Allah be kadang-kadang ya kadang-kadang hamba bukan beli ngandel serak takonin di panitian ya kak apa aja kak delengan ning catatan sumbangan anak beli hamba Allah ya. Oh, kenapa nulis hamba Allah? Nyumbangnya setitik, kayak serak. Bahkan nyumbangnya setitik nulis hamba Allah. Serak di sini. Siapa kini? Hamba Allah. Nang saja jaga seket biasanya ke serak.
Iya dadi ngaku hamba Allah ku bakal nyumbange sedikit. Lah siapa? Hamba Allah. Serok 3 juta. Wani nulis hamba Allah. Nyumbang haul muludan ya kan ning Nyimas Gandasari 3 juta. Siapa tulis saya hamba Allah? Hamba Allah. Kaji tulis kaji. Masa 3 juta hamba Allah kajine ditulis kaji. Lah Kanjeng Nabi hari Kanjeng Nabi mah dadi hamba Allah kok sing ngupai gelar ku Gusti Allah, makanya gejejeg beli kaya sampeyan kadang-kadang dadi hamba Allah, kadang-kadang dia aku dewek reang tulis kaji. Masa 3 juta hamba Allah iman cah orang. Ya iya tenang hamba Allah dadakan iya ya ada teh hamba Allah dadakan kadang-kadang dadi hamba Allah. Lu kenapa aja Kang mesti sujud? Karena identitas hamba Allah itu sujud. Duh bakat durung sujud, durung dadi hamba Allah. Kamu diakui sebagai hamba Allah ku ketika kamu sujud kepada Allah. Loh bukat sih karo Gusti Allah mah cukup kita kan wis ngandel karo Gusti Allah, wis yakin, wis percaya. Ngandel yakin percaya bakat durung sujud durung dadi buktine bengen gak ana makhluk kayak Gusti Allah sing percaya ngandel yakin terus beli gelem sujud diusir Gusti Allah. Lah siapa? Lah ari iblis ngaku beli ning Gusti Allah, ngaku percaya beli. Masa iblis percaya? Orang baru cerita bocah. Masa aja iblis iku bengene ki makhluk kepercayaane Gusti Allah. Iblis bengen ki pernah jadi ketua tim pansus. Loh, pada waktu dunia masih diisi golongannya Banul Jan. Banul Jan karepe dhewek Gusti Allah turun komando iblis siap Gusti bantai Banul Jan. Pimpin langsung ning iblis, Jibril, Mikail, Isra, anak buah kabeh bengene kan. Tuh, anak buah Banul Jan habis ning iblis. Ya pansus Gusti Allah jare prakat beli kayak pansus Indonesia. Berantas judi online, ngasore bae sing ditangkap nduwure mah beli. Masih wutu kabeh yakin cah. Iblis bantai habis. Banul Jan pragat laporan, Gusti Banul Jan semuanya sudah selesai saya habisi, sisa yang masih hidup saya kumpulkan di tempat Al-Waqwaq. Ulang gulatin kitab apa yang dimaksud Al-Waqwaq. Ternyata Al-Waqwaq itu wilayah dengan banyak pulau. Ya kayaknya mending Indonesia Al-Waqwaq. Ya Indonesia kan kita lagi sekolah kan 13.000 pulau. Sekian kan golongan 17.000 puluhan, siapa tahu dicolongi by nikel ya pulau kok. Oh iya nikel tambang entok be Indonesia, makanya bahkan negara sing ulu manjing suargane Indonesia. Kenapa? Sedekah baik uripe kok. Emas ya sedekah, lengan ya sedekah, nikel ya sedekah, kakin sedekah kene ya mesti sedekah mesti ketipu rangke. Ya, jadi iblis bantai seluruh Banul Jan, sisa Banul Jan ditempatkan di wilayah Al-Waqwaq. Sukses beli tugas iblis, sukses. Kenapa dadi mirwud kaya konon? Asale sawise dadi ketua tim ses. Kan ana pengumuman Gusti Allah ku info pendaftaran ki. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Isun ki arep gawe khalifah ning alam dunia, saya akan jadikan khalifah pemimpin di dunia ini. Iblis kan wis pede, berarti riang sing diangkat. Iya kan? Iya, ternyata begitu Allah menyatakan akan membuat khalifah di muka bumi ini, sing digawe Adam, anak malaikat, anak iblis. Wayai pemilihan ternyata sing dadi khalifah Adam. Urus dugal bae iblis kuyung tim sukses satu yang beli didadakaken apa-apa ngamuk iblis menengahkan da iblis kita makin
Iya, ya karena yang kita sing kongelan, kita sing geratak gerutuk ngumpulakan biting. Wayai dadi ora diangkat-angkat acan kita. Iblis, kanda iblis kita mah. Kanda iblis, makanya iblis sengit bae ning Adam. Kenapa? Ya bener gak kita sing diangkat. Ik bocah kuwen sing diangkat. Sing ora melu berjuang apa-apa, kader delangak delongop bae biting lakak, ai biting maning kita neka. Iya kan orang melu apa saya yang berjuang habis-habisan, ternyata sing diangkat Adam ngamuk iblis. Makanya bakal tim sukses terus sewotan karo kuwu berarti niru kieu. Jadi dudu cerita lah anyar kuwu sing bengen ternyata iblis dadi ngamuk kan sebenarnya kan kita sing dadi, kita sing beradak geruduk iku sing diangkat Adam. Wis lagi mengkel-mengkele Gusti Allah dawuh wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa, kami mengatakan kepada malaikat semuanya sujud kepada Adam. Kabeh sujud kabeh ning Adam. Sing beli gelem sujud iblis. Kenapa? Ora baik Gusti kongkon sujud apa bener yang sing dodok. Kune Adam beli. Makanya serok sing model kayak kene nu bangsa ngara setuju apa baik gak sing gawe ruwet bae kegolongan kini ya Bu ya. Iya sing ora didadekaken apa-apa beli Gusti saya tidak akan pernah sujud kepada Adam. Kenapa Allah memerintahkan semuanya untuk sujud kepada Adam? Karena Allah menaruh nur Muhammad pada diri Nabiullah Adam alaihi. Begitu Nur Muhammad mancing ning Adam, maka kabeh sujud hormat maring Kanjeng Nabi. Berarti kabeh hormat maring Kanjeng Nabi. Sing beli gelem hormat iblis. Makanya wong bakal beli gelem ngormati Nabi berarti balane awas Anda dasar ya kita mau ngomong makene nggih beli kaya ning Tegal. Jadi dari gerutuk ning PBI kan yang tidak ikut iblis lah dasare ngomongku. Saya kan berdasarkan. Tapi aja gawe kesimpulan dewek jari Hasan Wahyudin bakal sing ora muludanku balane iblis beli makonon kita ngomong ku beli. Saya ngomong itu yang tidak menghormati Nabi berarti balane iblis. Ya adapun cara penghormatan beda-beda ning kono mah pengen muludan. Ya srok. Tapi aja nyalakaken sing ora dia punya cara sendiri untuk menghormati nabinya. Oke bro, oh begitu dong. Kau neneng kono mah gawe kesimpulan dhewe Hasan Wahyudin mau bengi ngaji ku je wong sing beli gelem muludan ku jebalane iblis. Orang ngomong makonon. Kita ngomong wong sing beli gelem menghormati nabi berarti balane iblis. Iya. Jadi kenapa sujud? Ya kesujud ning nure Kanjeng Nabi dasare perintah Allah Subhanahu. Iblis beli gelem sujud aba wastakbar nang sombonge blagae masih hebat kereang karo Adam pinter-pinter reang tua-tua reang kenang apaan sing diangkat aja pendelak-pendelik wong tidak aku maneh wis konon-konon menengah ketenger kader potongan-potongan kunku ya jadi karena iblis tidak mau sujud ngandel iblis Gusti Allah percaya loh yang ngarepan mangkat diusir Gusti Allah permisi dikit iblis malah sedurunge permisi iblis ngajokna proposal iya kan jejaluk ke proposal yang bahasa keren dia kun padahal menjaluk iku kerennya kan proposal padahal menjaluk. Iya wis susukin mah bahasa keren calo bebel gelem diarani calo saya mediator iya calo iku mediator dia mancal yang ngolo maksudnya mah iblis mengajukan permintaan kepada Allah saya mau turun tapi saya tetap dendam sama Adam terus saya akan jadikan anak cucunya Adam supaya beli nurut ning sampean ubrak-abrik anak cucunya Adam supaya dari batu risun neraka. Terus jamin ini beli jaluk kekuatan nih. Bakal kita nih beli dua kekuatan mah potel karo anak putune Adam. Ya kan? Jadi iblis ngajokakan proposal. Minta apa? Satu, saya minta kekuatan.
di ACC beli. ACC beli. ACC. Buat beli ngantul dicek ning arsip. Ya saya bicara berdasarkan data dan fakta. Anak KB faktanya. Berarti kekuatannya iblis sing siapa? Makanya hati-hati karo bocah ini. Kadang-kadang nembe dau bisa kulhu karo ayat kursi. Kalau setan diajaki gula. Kita lawan setan, dibacakan ayat kursi serok ke gawang tengah-tengah kuburan ki. Begitu dongol tongkorak dibaca oleh dudu setannya sing melayu sing wacak sing ngadok ki serok. Lah ya iya loh, yo iblis kepada bae sakti bak urusan sakti mah. Bakal ora sakti mah nyimas Gandasari ku bangsa suwe apa perang. Nyimas Gandasari sakti. Kenapa suwe perangnya? Ningkanane ga sakti golongane para sanghyang. Ari urusan sakti mah Gusti Allah mah ora sapa harapan Islam, harapan Kristen, harapan Hindu bakat tapae salat ga sakti. Ya itulah Allah, adil banget Gusti Allah, beli pilih kasih, beli gaya ning kono, bakal dudu wonge dewek beli di ACC. Allah adil banget, siapapun yang minta pada saya dengan atas nama saya biismil a'zam, sakti. Makanya sakti itu bukan bukti kebenaran. Apa perangsane bakal wong sakti bener? Ya ora. Wong Buddha gak sakti, wong Hindu sakti. Fir'aun gak sakti bocah kan. Membuktine ora lara-lara. Soalnya bacaan sejarah Fir'aun, yelok ana larane beli. Nang saking sakti ini. Makanya jika bakal kenang lara, bersyukur alhamdulillah berarti dudu Fir'aun reang. Fir'aun sakti. Bahkan ajudane Fir'aun sing arane Bal'am bin Ba'urah itu ahli ilmu telekinesis. Apa jakang telekinesis? Minda benda beli di meknaning, hilang. Nggak ada tadurung waca. Masa ning Islam gua ana. Bukti nih. Waktu Nabi Sulaiman ngangkat istana Ratu Bilqis di mek beli ning Nabi Sulaiman. Beli ngali dewek ketemu jelegedeg ning ngadepane. Makanya bakal durung ngado ngaji aku menang sakane. Enggak masuk akal irane sing beli manjing. Enggak ada dalam Islam. Enggak ada tak beli weruh. Lah ya iya ana ula jadi candak jadi keris. Kune apa je naga runting? Naga runting kan naga dicandak kan? Ya kan? Ning apa Nabi Khidir akhirnya jelek dadi keris. Enggak ada priwene yang jelas-jelas Nabi Musa nggawane apa? Tongkat-tongkatnya dibalangaken dadi apa? Ulane dicandak maning dadi apa maning? Dadi anak beli. Aja ngomong langka. Lah ya iya, dadi balam ahli ilmu. Bahkan sing didongani, sing dikampleng siapa? Nabi Musa. Digembuleng ning Balam. Ngapa? Dijaluk ning Fir'aun supaya Musa aja tekan Mesir. Sasarakan Musa. Akhirnya Musa ning tengah-tengah laut mubeng metahunan beli ketemu mae dhewe. Bayangin wong kasugengan waya balik munyer bae. Ya kan kayak kena ngoyot ning mangkun arane ajian gembuleng jare wong kene mah. Arane gembuleng alias puter giling. Iya melayu atuh kebalik maning ora. Napa? Ajian puter giling. Balam ya angel Pak, sepira hebat sepira saktine bakal wis dimek ning sing duwe kuasa mah ya mone mong Balam mong. Wis dongakaken Musa mong. Bature reang pada bae saktine. Sirane pengen apa? Beli. Mbunang apa dadine Balam nurut ning Fir'aun ya bukan proposale di ACC kabeh orang anan. Lah ya Isam sirane apa sih bangun apa wis cek di bangunane ya kan kaku ngomongnya ora dadi begitu waya prak nyocoke mengmono ya kagok beli ora maune di ACC kabeh proposal iya si Balam ki ora maka Balam ngantem Nabi Musa dongane Musa munyeng beli ketemu akhirnya tempo lawas Musa sadar ya Allah mangsa iya yang gelati umat dewek beli ketemu. Ini bukan hal yang biasa ya Allah. Akhirnya Musa matur ning Gusti Allah, Gusti, nang apa kita kaya kene?
Gusti Allah jawab, ya anak hamba isun yang kang jaluk sira kongkon kesasar. Gusti kula ku nabine sampeyan. Ya arep nabi harapan siapa yang siapa bae sing jaluk ya turuti kita. Delengan wak nabine dewek kekampleng sira maning nembe santri ngrasa hebat mangsa kesantet pret. Nabi Musa bisa keliengan. Makan nih. Kok bisa begitu? Lalu bagaimana? Wis menengah aja rewel. Bujuk Gusti Allah kepriben kita duwe kekuatan, iblisnya dipai kekuatan, kongkon bulet ya kitanya kalah, menengah. Sira merewel banget dadi wong. Gusti Allah jadi takoni, bari apa? Didih, ora sopan teman. Iya iya sering-seringnya kan kita mengkonon. Oh Gusti Allah gawe babi ini haram. Ya mau nih gajah gawe maning Gusti Allah babi. Ya kan harap gawe harapan beli bujare kan. Tapi sampean belum limangan babi. Ya tapi untuk apa menengah bakal beli ngerti. Gusti Allah mau lebih pinter sing sapa baik. Yo Gusti Allah gawe maling, nyiptakaken maling, berarti kongelan baik. Ya iya sih anune mah pada hilang gara-gara ya tapi kan sampean beli sadar dadi ini anak ansip, anak satpam ku awiti anak maling. Lamun laka maling anak satpam beli. Berarti pirang ewu menusa dimpanening Gusti Allah gara-gara awite anak mungkin nembek kanda satpam durung kanda pabrik gembok gitu. Nah, makanya aja nyala-nyalakaken Gusti Allah kok. Ya. Lah iya. Jadi ya udah jangan dipikiri setan punya kekuatan iblis. Lalu kita bagaimana? Wis para kabae karo Gusti Allah. Lu kenapa? Karena Allah ngasih izin sama iblis. Oke iblis, saya kasih kamu kekuatan. Tapi kekuatanmu tidak akan pernah berdaya menghadapi orang-orang yang dekat dengan diriku. Makanya serok sepira hebatnya iblis, sepira saktine iblis, wani beli iblis nekak wong lagi sembayang. Ayo serok anak beli ceritane, sungawit Adam sampai tekang zaman sekian, lagi Allahu Akbar terus ditekak ning setan. Anak beli, laka. Kenapa? Masa wania. Kenapa aja kang beli wani? Karena iblis lagi luru batur meng neraka. Bener beli? Barang sampeannya lagi sembayang Allahu Akbar, wah ya sujud ditekak. Mati dalam kondisi sujud surga tan neraka. Rugi beli iblis. Rugi hilang batur siji ning ngandrang. Makanya bangsa makanya sembayang. Maka sembayang mangsa wani ya rugi iblis. Nekak wong lagi sembayang rugi yang hilang batur siji. Makanya wong sembayange salat sedekahe salat bangsa wani ya setane kok ngeper dhewe ya. Mati rugi. Nah, lamun medit ya empuk. Lah ya iya, jadi iblis diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan siji maning Gusti. Sawise isun dipai kekuatan, apa maning iblis? Isun jaluk matine isun kok kari-karian. Sawise peragak anak putune Adam, nembe kita mati. Di ACC beli. ACC beli ngantel cek ning arsip. Andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti isun jaluk matine kita kari-karian. Makanya ning Cirebon kasugengan kenal karo istilah makhluke Gusti Allah sing wenang lara beli bakal mati. Bisa lara, bisa sakit, mati mangsaha. Lo kenapa? Ya wis anak MOU nih jebeng ini. Makanya aja kena dibobodon dukun. Tak hancurakan, tak musnahkan mangsa mati ya paling ali gena bocah pun. Yang MOU ini bisa aja beli bakal mati sedurunge pragate anak putu Adam. Lara-lara, sakit, mati mangsa. Loh, ya aja maning tingkate sampean Nyimas Gandasari kiku begitu nundukaken. Ya kan jin setan merkayangan ana sing dipateni. Lah paling dikurung cak sira genai ning kene. Iya kan? Lah ya tarung karo buta kan. Langsung diwaca beber selendane Nyimas Gandasari kok langsung ning sandiwara ajar karo selendang bab jungkel tiba ning Siti Buntala sembari ngucap tobat iya makonon ora kana suarane kok nyai sabta kulina jalma yen sabda turun pitu kulina lawase jalma manusia
turun itu kita beli bakal ganggu turunane menusa. Janjine kan kono dipateni beli ya wis tak pangapura salirang ya kan, asal ya wis rok tonggonanan ning kono isun gelem nongkoni tempat panggonan kian asal isun jaluk panganan. Nah kan mau kono makanya gening pojok kuwen suguhane kuwen pojok kuwen suguhane mau kan talukane kaki buyute sampean itu nggak masuk akal. Alirane sing beli mancing bukan nggak masuk akal, teknologinya berbeda. Wong bengen mesinnya ku jin karena durung anak lektor iya beli sekian beli nganggo jin yang nganggo lektor tapi kan mubadir pada baik tuku solar gak mubadir diobong je dinung beli solare beli tumplek akening kolektor terus kolektornya menuduk iya pada baik reang gelem ngrewangi asal serok bakaran boleh deh karutut serutune akhirnya geletak makanya sehektar dewekan gak kepragat gak galengku lo kenapa direwangi beli ning mesin bocah kunku iya yang wong bengen bukan cerita dulu saja malah zaman kesini ning pondok pesantren nang pondok pesantren ya waktu pun pondok pesantren terkenal di Indonesia saya nggak usah sebut namanya bulat anak dewek jadi ning pondok pesantren ku kiai ini aku sering tapa karena bakal kiai mah tapa ya karena mikirakan santri beli kayak kiai sekian orang pikiran orang apa sih penting bayarannya lancar santri ya karena pengen mah kiai pondok pesantren sekarang direktur pesantren beda bro lah ya pengen mah bakal kiai kemuruk bakal sekin wong goblok gak gawe pesantren ngonene nyandaki ustad beli mene sida geneng kene sing duwene mau beli bisa ngaji beli apa ilo aja barang-barang uang mah konon kiai pengen apa supaya santri ini pada pinter tapae kiai ikut dudu buka mangan sega beli mangannya apa kiai mau puasane buka mangan pala kependem apa cekang pala kependem angel sampean wong Cirebon kebeli ngerti bahasa Cirebonku pala kuwowoan kependem ku sining jero lemah ya rombongannya campu bengkoang uwi arane pala kependem baka pala gumantung sing pating grantul rombongannya pelem jeruk jambu arane pala gumantung baka pala kesempar ya kesempar rombongannya semangka bonteng angel kah wong Jawa aja beli ngerti bahasa Jawa jadi tapai mangan pala kependem apa mangane sing dipangan dudu bengkoang dudu campu sing dipangan ku uwi weruh uwi gede kah ya dadi ya tapi kan beli segede ngeden beli kaya dika beli mangan sega Indomie papat lah ya kiai mangane mung rong tetek setetek kanggo buka setetek kanggo sahur jadi setetek kan mung semene dadi bakal godhog sore ku loro ngijing go buka siji go sahur wis lawas wayahe sahur ternyata uwine ilang lagi buka maana si nembe wateng sing go bengi kan dirawati ternyata hilang bengi maning hilang kiai penasaran santri beli mungkin Fonter bongen paling wedi karo kiai beli kaya santri kiyen udite kiai bitimbat ya santri kiyen pun mau santri pengen boro-boro paling wedi karo kiai santri beli mungkin akhirnya kiai nyelidiki siapa sing Joko ternyata tengeng wengi ngono makhluk gede ireng dhuwur celeput njokot uwi oh ternyata bocah kiai bengi maning ngemet maning kuwen maning awas ya kiai pancing beli yati dina maninya kiai beli nggodhog uwi nggodhoge apa
sing ditrawati uwi, sing ditaruh ning kono gadung. Ya kan kaya uwi gadung gak. Sing digodhog gadung, disuguhaken kanggo jin kun. Astuman sirake jin ora. Dadi rong tetek disuguhaken ning kono. Kiai mawaya sahur mangan diintek dijokot. Begitu jin mangan gadung, kelepekan, mabuk. Wah. Ya jin gak nasi mabuk kedik bareng mbak wis mabuk kan mlaku ki beli pajak ora ya. Si jin ki ora selayang seloyong jine ki ora. Lah iya, jine mabuk gadung wae. Bareng ning jero pesantren mabuk seloyongan segala-gala ditabraki. Santri geger sepondok. Anak genderuwo ngamuk blubrak mene. Ditangekaken tangis tenang. Oh iya mlaku maning yang ngarak bek ora adu dadine kok ana tim ganjel sih. Sloyok maning ketubruk maning. Akhirnya santri geger, santri sepuh laporan kiai, anu kiai ana jin ngamuk. Senda aja urusannya kita jin ngamuk. Ngendi iku jeneng komplekan. Akhirnya kiai ini mangkat malah. Begitu mangkat jinnya beru kiai kok. Akhirnya ngerasa duwe salah, ngerasa mabok nang apa kita diapakaken ning kiai ku. Buat jin melayu nubruk kiai kok kayak mau tobat kiai. Ampun kiai. Ora munang ora maning isun mangan panganane kiai. Awak isun pating priyak mlakune isun sloyokan ora kuat tangine kiai. Ampun kiai. Lamun sandiwara memohonon. Akhirnya jare kiai ini ya jin tak ampuni kesalahan yang sariramu. Priwen-priwen gak saliramu makhluk yang Gusti Allah. Ora dadi apa. Isun jaluk waras waluya jati temuning waluya. Asale waras benjang bakal dadi waras. Kiai ngemet banyu, cek banyune demet. Dinungaken. Contohin makin mah. Iya, ya tapi beli ning kita dinungaken ku ning jin wah. Iya, dinungaken ning jin. Begitu jin nginung, akhirnya atur kesuwun kiai awake seger maning mlakune pajak. Kiai isun beli pengen nadoh karo kiai. Jadi isun pengen ngaula karo kiai. Dadi jine ngaula ning kiai ya wis bakal saliramu pengen ngaula kelawan priyangga ningsun. Santri ningsun ku bakal bengiku pada turu lali karena awan entas pegel. Waya esuk subuh kudu adus kudu banyu wudu. Dadi saliramu bakal pengen ngaula ning pondok isun cek tepai pegawean. Ngapa kiai sedurunge santri-santri isun pada tangi sirat tak tugas esena nebak sepondok pesantren. Dadi jin kun ki bakal waya jam loro jam 3 grabak rubung grabak ngangsu. Duwe sana ning Indonesia pondok. Segini masih jangan ya laka jine kalah karo sanyo ning mana. Iya kalah karo Jepang. Jadi teknologi orang dulu. Jadi kekuatan jin setan itu sudah dikasih oleh Allah Subhanahu. Ya, terus bagaimana? Udah jangan kanda bagaimana, jalankan aja yang menjadi perintahnya Allah Subhanahu. Tapi wong dadi wong bener ku jangan pegel, jangan kengelan. Ikhlas itu menyakitkan. Terus bakal orang ikhlas orang sakit perang sana. Halo. Kita jadi wong bener ku kang pegel terus bakal beli bener ora pegel sama saja. Sampeyan jadi wong bener pegel kang kita jadi ustad ning tajuk kang pegel nguruki bocah-bocah nakal-nakal badhe terus apa prangsane bakal jadi ketua narkoba beli pegel pada bae ngurusi anak buah priben carane aja ketangkep
Mana yang lebih pegel? Kiai ngurusi santri tajuk atau banter narkoba? Pegel gak kan urusannya kalau Polres? Nih kono. Halo. Kenang apa golongan kan semangat-semangat hari kita malah kendo. Ya aja pegel. Bayaran ora jelas jerak. Ang kiai ngeluwe bayaran ora jelas. Duh. Gaji boleh tidak jelas, tapi kalau rizki dari Allah itu jelas. Malah ngeluwe karo ASN sirama enak jadi di ASN ku je gaji pasti. Baka bayarannya pasti mung sebulan sepisan. Baka bayarannya ora jelas unggal dina. Milindi. Milih sing sebulan sepisan ta singgal dina. Udah wis, makanya aja jelas-jelas bayarannya aku. Lah ya baka sing jelas kan sebulan satu kali. Baka sing beli jelas. Ya kayak kita bengkel bengi dibayar. Ya enak sing ora jelas, Pak. Makanya bersyukur sampean sing ora jelas-jelas. Bayaran boleh tidak jelas, tapi rizki itu jelas. Rizki itu pasti. Mungkin dari rizki kuning pikirannya kan duit karo beras. Ari waras rezeki duduk. Rezeki gede Wak, delengen sing ning rumah sakit kah. Pira bae ayo bayar asal bisa melaku maning. Sire sing melaku bae lah kakak syukur-syukur. Sing matane beli katon ayo dok berapa miliar saja saya bayar asal mata saya bisa lihat lagi. Sampai nilok syukuran pirang miliar Mak dua mata. Subhanallah. Waras sehat diku rezeki dua anak-anak pada nurut ya termasuk rezeki. Wayang sugi anaknya beli karuan kondang narkoba si jini rabine lara bae kini gak samurate gampang nancak serok sepirake duite kemangan ku kengelan Wak. Enak sampean sing laka apa-apa bebe gelek wis laka pantangan laka beraja tuh ya beli lah ya iya lah makan nih mana wong takon Kang korban itu bagusnya ya kambing. Tapi di desa saya tuh banyak orang yang nggak makan daging kambing aja dipikiri berarti sugi bakal beli makan daging wedus. Iya kan korban untuk siapa? Fakir, miskin bakal beli makan daging wedus berarti kan sugi. Udah bakal wong melarat belakang urusan yang penting daging. Iya beli? Lah ya iya, sakane sate rolas 30. Ya ora iya bengiku. Biasa-biasa baik. Ya. Ini golongan pun ya langkang darah tinggi kolesterol asam urat orang ya langka. Kenapa? Ya karena belok dicek seumur-umur kah. Lah ya iya. Jadi dalam kehidupan gula lan panjenengan sebuah keniscayaan kamu berbuat baik capek, kengelan, pegel. Terus apa prangsane bakal berbuat jahat beli pegel. Lo kan banyak saingannya jakang nih kenen tajuk kanan tajuk pada bae bandar narkoba gak saingan tukaran pada bae tukaran bakat tukarannya bandar narkoba menyangking pistol wah ukurannya gak gulat duel iya beli lah ya iya sampai tekangan sing mati orang ketangguhan kah embus apa sing mati ini sampai sekian kah aja nyebut-nyebut aran sudah aku mana ya lah ya iya Kiai Ustad tuh dia tukarannya Kiai Ustad paling adu speaker. Mana corongnya madep mana, kini mana. Mungkin nenek kola yang kanannya jawab maning kola maning ayo. Ini kola ta'ala yang kanan kepada kola ta'ala. Kola Rasulullah ya kola Rasulullah maning. Paling tukarannya adu nih. Ya boleh. Sampai tukang kin kola sampai perangkat kola dikurasi kabeh. Sama-sama. Loh, yang rumusnya jelas. Apa? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Ai lempeng bae. Diwasen kene kita tak lagu-lagu tak keol. Jawab Allah. Kita nih kene terus on Allah. Bahkan yang kene nih geol maning jawabanku. Ulangi.
in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Sedep orahin. Intakono tak lamun, kalau kamu merasakan sakit, ngerasakan belenak, ngerasakan pegel ketika melakukan kebaikan, fa innahum, mereka yang melakukan kejahatan pun sama, capek juga, pegel juga. Kita ngajar muruki jakang pegel, takon sing mabok bae, pada bae pegel kan enggak. Mangsa bisa anggal dina mekonon beli bisa nalirin eda kepegel. Beli ngandel serong tesara-arakan begini ajakan paling tepar wis ngeluntung. Iya, ya iya. Makanya jangan salah persepsi. Kamu melakukan kebaikan capek, ini mereka yang melakukan kejahatan juga sama. Mau beli enak juga ngelakoni kebagusan, tahajud enak beli. Melenak ngantuk pratin apa maning jagate udan wis jagate udan matane ngantuk cibuke pecah pisan adah wis kiamat Gusti makenen mah ya iya kan ya iya tapi karena pengen para karo Gusti Allah semono ngantuke dipaksa wis tak paksa baelah wis beli tak wudu ni maning langsung tak adusi bari aja ngantuk rakat adus dipaksa tangi bengi ngadep karo Gusti Allah. Allahu Akbar, ya Allah semene kangelane kita nglakoni tahajud ngantuk dipaksa kudu tangi bengi. Terus lah apa prangsane bakal maling ayam beli kudu tangi bengi? Ayo maling ayam tangi bengi beli. Pada bae tangi bengi. Lah ya awan mah tangguhan wong ora. Bengi-bengi tangi bocah kuwenku. Sawise tangi manjing mengjero omah kemetu sing omah. Maling ayam metu sing omah mubeng kasugengan nglati sing ayame bagus kelebandi kan ka. Iya kan? Begitu tep kandang kien nggih sing mau awan ayame bagus. Majikan masih melek, langsung nyolong tang ngenteni dikit. Ngenteni delengen dodoke ning sor gedang. Jagate grigis, dirubung lamuk delengen. Semangat bae bocah kini. Iki sing tahajud kader ning jero omah ngantuk bae. Malah sekine Marian pegel je tahajud bayang melarat bae kaya kene wis ke tahajud apa cek kita kok. Meneng aja pendelak-pendelik wong ana wonge gening kene ku teka bengi iki teka. Wis meneng wae ketenger potongan kun ku kader ka. Marian tahajud itu nang ora sugi-sugi je kita tahajud weh tahajud apa Marian delengen sing lakoni kebaikan ternyata bosan maling ayam sampai sekian semangat baik semono kengelangane ku bayangin kenapa kamu yang melakukan kebaikan cepat putus asa udah diajak kalah karena dalam hidup itu ada resiko jadi apapun ada resikonya jadi ayo jalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus buktikan kamu yang menjalankan perintah Allah itu adalah orang-orang yang bahagia. Sing jalan akan perintah Gusti Allah ngendes bae ya beli kiyang pada melu sembayang ya. Temen kan sembayang kayak konon bae ya kaderka. Halo. Sing sembayang ngersula bae pegel ya Gusti urip kaya kenin bae. Makanya buktikan kalau menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu penuh dengan kebahagiaan. Apa maning sampean wong kasegengan anak putune nyimas Gandasari anak putune wong hebat sampean ki kaki buyute hebat di kaki ya mbu anak putune mah ya kaki buyute sing hebat mah ora ya anak putune mah mbu beli ora kini ya buktine ya kieu sing anak kini iki jaga terka alhamdulillah. Tapi yakin sugengan saya tetap yakin wong kesagengan itu adalah orang yang betul-betul kuat keislamannya alhamdulillah amin pribadi ini ustadi di kaki paling kuat Islamnya saya sudah tidak meragukan dengan keislaman wong kesugengan tuh isok bae wak keke belum wong semeni akeh sok ana beli sampean sing duwe cita-cita pengen metu sing Islam sukiki ayo sok ana beli laka kan semono blenak gelengan hebat enggak keyakinannya sok
siapa sing bisa nanding keyakinan kian? Bisa aja maning sing ngaji nih, aja maning sing bener ya. Serok, sing sembayang beli, puasa beli gaya. Serok ditene, sembayang beli, puasa unggal dina mabok bae, main bae. Sok tawanana, sira kadri Islam ora peta ora apa, sembayang beli, puasa beli, unggal dina metua bae sing Islame. Usiran serok, bakal beli ngajak gulat jare siapa serok. Sebagai mekenen-kenen ke Islam, yang ke Islam. Iya. Berarti hebat nggak keyakinannya? Berarti dia punya kemungkinan untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu. Jangan pernah meragukan keyakinan orang kasugengan. Semangsa ngarap bedal sing Islam. Ya adapun sujud arang-arangan ya priwen sih ora. Terus hari keyakinan semangsa ngarap roba wong kasugengan. Enggak akan. Orang tertarik nang agama sejen. Wis priwen-priwen ke Islam yang mah bagian ora bener kok. Ya kayak lebih ini yang belani bae ini bocah kayak konon kok. Lah lebih sok. Ya siapa bae sing ninggal dunia aja maning pun wong sing lakoni salat, bocah mabok bae, bocah main bae. Tapi begitu geledak mati, lebih ngelepasakan mayit sederek sedaya kang hadir sambil teng riki saksena nggih. Bahwa niki mayit kang ninggal dunia, saksini sampian kabeh niki mayit sae. Ayo serep. Yana sing nyeletuk ke saya priwene bocah mabok bae je saya itu bagaimana aja itu hukumnya? Wong mabok bae main bae lebih usai saya. Ya masa tembusa menglebih. Mengkita takone ku. Zat itu bagaimana ucapan seorang lebih ketika melepas mayit menyatakan ini mayit saya padahal yang meninggal itu nggal dina mabok bae main bae. Itu hebatnya orang Islam. Maka wong Islam urip bagus mati dasarnya dari hadis yang dari doa yang diajarkan oleh Nabi. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, jadikan hidup saya ini untuk nambah amal bagus. Terus jadikan mati saya untuk menghentikan semua kejahatan saya. Terus bagus saja Kang Rob. Begitu bocah kuun mati, sukikine mabok beli, main beli, gawe ruwet beli. Saya mboten. Tenang be, kerewangi waktu kin. Dia aja maning lebih. Loh, siapapun bahkan bakal kandane Kanjeng Nabi. Sing dikandakaken Kanjeng Nabi. Ketika Allah menyatakan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Muhammad pasti aku kasih kamu kabar gembira. Apa jawab Nabi? Wallahi wala arda wa wahidum min ummati finnar. Gusti, kita beli bakal ridho, kita beli bakal seneng lamun masih anak siji bae umat isun sing manji neraka, saya tidak akan pernah bahagia. Delengan perjuangannya Kanjeng Nabi, mikirakan golongan aduh membayang beli, puasa beli, sampai Nabi nih ngadepane Gusti Allah sujud tidak pernah diangkat kepalanya sampai Gusti Allah dawuh ya Muhammad irfa rasaka, Muhammad angkat kepalamu. Beli Gusti, lamun masih ana wong kasugengan sing manjing neraka ora tak angkat kita sujud. Delengen wak mbelani sampeyan sing dibelani medelangap tulungup bae. Kanjeng Nabi sampai sujud ning ngadepane Gusti Allah. Akhirnya jare Gusti Allah Muhammad irfa rasyaka, Muhammad angkat kepalamu. Kamu ingin menyafaati, pengen nulungi umat, saya berikan kamu hak syafaat sekarang juga. Cari umatmu. Ngokoni golongan gini. Iku emane Kanjeng Nabi datang umat. Terus muludan bebli gelem umat. Kuman Allah. Nauzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Makanya wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya wa annahu la satune Kanjeng Nabi al habib, betul-betul kekasih Allah. Ini habib sejati. Habib sekin mah ya empung masih geger. TSDN habib beli gelem ya keder beli dadine.
Asli bukan? Wallahu a'lam. Aja ngotot. Enggak. Iya. Itu bagaimana? Wis aja Anda bagaimana? Bakal masih sholawatan, masih nguruki bocah, mau hormati aja. Ya dapun ngaku turunannya Nabi bakal jaluki duit ya punten konon ya boleh. Ya annaul habibul ladzi hasunat tibauhu, memang tabiatnya betul-betul baik, perilakunya baik. Wada'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniya. Wada'at lan ngundang ummuhu emboke Kanjeng Nabi lahir. Siapa kan dundang? Mertuane sing dundang. Suaminya meninggal. Ning walama tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu. Nah, suaminya meninggal ketika Nabi dalam kandungan umur 2 bulan. Makanya wada'at ummuhu Abdul Muthalib, sing diundang mertuane, bapak tuane Kanjeng Nabi. Lagi apa? Abdul Muthalib ngenteni putune lahir, wa huwa yatufu bihati kalbaniyah. Abdul Muthalib lagi tawaf. Jadi bapak tuane Kanjeng Nabi ngenteni putu lahir ki tawaf. Beli kaya bapak tuane Muhammad kasugengan. Ngenteni putu lahir gaplean sa wong-wong itu. Ya kun mah bapak tuane Muhammad kasugengan. Bapak tuane Muhammad Rasulullah tawaf. Ya tapi ini kesugangan kana sing bapak tuane tawaf. Ngenteni putu lahir tawaf bapak tuane. Ya kan Kak bae langka umay dewek beli sing dituafi iki. Muter rumah bareng gawa-gawa buntut pekah. Ceprot ngenteni putune lahir. Ya tufu bihati kalbania. Begitu ngrungu fa aqbala musri'an wa nadhara ilaihi wa balagha minas sururi munafa akbala musri'an, maka gegancangan Abdul Muthalib pengen gagen deleng putu. Begitu dideleng putune lanang ganteng moblong mancrot cahayane, wa balagha minas sururi munah berak bunga. Ya ari putu macam maning ganteng blesaka keberak kangger bapak tua mah ya ble. Oh putu riang putune mireng geteng lho. Tapi yang putu ora priwen baik ora ya. Lah ya iya putu ya sekali putu ya tetap maning putu apa maning Abdul Muthalib gelem putune moblong ganteng beli kira-kira. Loh, yo ganteng Nabi Yusuf terkenal bae bakal ganteng Nabi Muhammad. Kegantengan Yusuf itu paling 10% dari kehidupan manusia dunia. Nabi Muhammad 50%-nya tuh Nabi Muhammad. Yusuf sing 10% luwi bae geger cakap. Yusuf ya kenapa maning Nabi Muhammad itu paling ganteng, cuman kan sing terkenal Yusuf kok. Lah iya memang Nabi kudu ganteng, masa Nabi blesak. Ora tadi. Nabi ya pasti ganteng, pembuka umat, masa ireng gotong berkontet malah wah tadi. Pemuka umat ya rata-rata ganteng. Nabi Yusuf bisa selamat kan gara-gara ganteng salah siji nih. Iya kan Nabi Yusuf dicemplungaken ning sumur. Iya kan? Ning sedulure kan blam ning sumur. Akhirnya bisa selamat karena anak Kabila kan. Kabila ngelinginung akhirnya nimban ning sumur. Begitu nimban ning sumur diangkat ternyata isine uang. Tapi karena uangnya ganteng kan gak dirawet. Karena ndelenge uang. Serok Yusuf blesak ireng drewes waya dongo bakal beli dijejak maning ukurane kan. Ya kan darani penghuni sumur ngono. Iya kan ya karena ganteng akhirnya kan katon uang beli. Bakal blesak rambutnya ngaco ya kan. Apa kata cemplung nama ning ukurane kan darani penghuni sumur. Cuma karena ganteng langsung diangkat wah payu gitu dol. Ya kan karena ganteng mah ya bakal wong ganteng mah di tempat ngendi bega kan enak kan. Jadi pelayan toko ya laris tokone karena ya di sisi bari toko ya bari ndeleng nah ora. Lebih kaya wong blesak taruh ngendi bega ruwet di lo. Nah makanya Nabi sunatullah kan ganteng. Makanya Nabi Muhammad makanya Abdul Muthalib berak banget ndeleng putune Kang ganteng.
makane langsung diangkat dibopong putune digawe mendi wa adkhalahul ka'batal gharra wa qama yad'a bi khalasin niya wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa a'to cek dimban dianjing nang Ka'bah didongani bapak tuane Nabi Muhammad beli kaya bapak tua mbok tuang kene diangkat ditaruh ini nampah digebrak tampai wah kan ngalor kan ngidul iya beli akhirnya gede nih ngalor ngidul nang digebrak-gebrak baik lah ya iya bapak tuane Nabi angkat dianjingakan yang Ka'bah terus dedonga bikhulusin niyah kelawan donga kang ikhlas donga kang bagus dongakaken putune supaya uripe barokah dadi anak kang soleh dadi dongakaken anak putuku sing bener mau putune ora lahir-lahir dedongane padu metu wae bismillahirrahmanirrahim serantal anakan kadal seruntul anakan betul wong edan sing arep lahir ki anakan wong ngono dongane serantal anakan kadal seruntul anakan priwe nawite dongake donga sing bener ning anak putuku ndongakakane serantal anakan kadal ya pak ingan gedene serantal seruntul bae kebocah wong tuwa ndongakaken anak paduan bae anake kagendor jedor dilus ndas watu ayo ya beli akhirnya anaknya gedene kaya watu meges kudilangap dulu setahun ngaji kro siji bae setahun abata ya kaya watu jedelah ngablong sakane dongakaken karo donga kang bener donga kang bagus Abdul Muthalib wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa atun dongakaken karo donga sing bener aja si hari nempel mah ngersula sampeyan itu iya si hari watek blesak majening anak biji nempel bener watek blesak wong tua ning anak nempel bakal watek bagus lo ya karena sampeyan ndongakaken yang mengkonon je ora ilok ya Kang iya bakal lagi sembayang lagi wiridan mendongakaken bagus tapi bakal lagi nafsu mau wawan anak kesampian penang nafsu kok nutup lawang sangkur buang terus sampean ngomong dosoe madadi niruan nempel beli dadine dongane siapa makane ucape wong tua ku saucap nyata ucapan itu adalah doa dosoe madadi cilik-cilik niru mending bapane medawuke majane naudzubillah summa naudzubillah min dzalik Nabi Muhammad hebat bapak tuane ndongakaken wis awal-awale nure jelas bapak tuane ndongakaken barang ning kene turunan nur ora jelas mudune kapan lah kasing ndongakaken paingan ruwet bae ya la ya iya terus wa walida sallallahu alaihi wasallam nadifan maqtunan maqtu'as surrati biyadil qadratil ilahiyah tayyiban dahinan maqhulatan biqahlil inayati aina wa wulidalan dilahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadifan Kanjeng Nabi lahir wis bersih maktunan wis sunat maktu asyurra wis coplok biadil qudratil ilahiyah atas kekuasaan Gusti thayyiban dahinan wis bagus wis semerbak aroma wangi makholatan bahkan wis sibakan bekoh lil inayati aina kelawan sibak pitulunge Gusti dadi Kanjeng Nabi lahir wis bersih wis coplok wis sunat wis sibakan wis kaya didangdani ya wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah wakila tapi ada riwayat lain yang mengatakan bahwa
Nabi Muhammad lahir durung sunat. Siapa sing nyunati? Bapak tuane. Kapan nyunatane? Sawise umur pitung bengi sawise lahir. Mana yang benar? Nah, bakas sejarah aja kanda mana yang benar. Ini versi 1, ini versi 2. Sama kan dengan Nyimas Gandasari. Kene Gandasari, Pangurakan Gandasari. Kalau nenek ning Lemah Mungkuk Gandasari. Endi Gandasari? Ini kan. Karena nanti ada versi, ada yang menyatakan Gandasari itu bukan satu, tapi sebuah pasukan perempuan yang dinamakan Korps Gandasari. Ganda itu perilaku, cik. Yang sampean mak ganda itu double, minton bakal ganda double. Ini kono mandeleng ini badminton, ganda kan 2, tutu bakal ganda itu perilaku, aroma. Gandane wangi berarti aromane wangi. Angel wong Jawa kah? Ganda ku loro, lala loro. Ya kan bisa lanang bisa wadon, ajar ke? Gandasari itu perempuan, pasukan yang dibentuk oleh Cakrabuana bernama Gandasari yang dipimpin oleh putri angkat beliau yang berasal dari Aceh. Oh, nganti yambu aja ngotot sakane ka. Sekene be kono ora ya. Ya adapun kana gawe maning ya lho wis biasa kan wong gawe ni kuburan ku sekiyen mah. Ora aneh ora apa. Aja maning kun Gandasari. Kuburane wong ketemu dadi asekap bae sekiyen mah. Kan mana kan. Jadi yo bakas asli mungmunge siji kuburane Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad wajah maning wonge kuburane beli bisa dipalsu. Satu-satunya orang hebat yang kuburannya cuma satu Nabi Muhammad dewe. Kabeh ya serba gula tanah Gandasari biana pira kuburannya. Apa maning ke kubur rolas luwi Pak Cirebon Remayu. Durung Ciamis, durung ning Tasike. Ki kubu kabeh ngakune aku. Ya beli. Nabi Musa loro luwi sing loro. Nabi Yusuf akeh. Sing munge siji Nabi Muhammad dewe. Beli bisa dipalsuakan. Bakat beli ngandel serok caca kagawe yang kesugongan. Kuburan tua, terus nyatakan ini kuburannya Muhammad. Paling takone Muhammad siapa? Lah masa ngarah diaran Muhammad Rasulullah karena mustahil banget. Mustahil banget. Makanya aja maning apa-apane kuburannya beli bisa dipalsu Nabi Muhammad. Beli kayak Muhammad kene beli akeh palsuannya apa? Muhammad Rasulullah susah dipalsunya. Jadi ya itulah riwayat sejarah, makanya bakal kanda sejarah aja ngotot. Ini ada riwayatnya, ini ada riwayatnya. Ya riwayat itu ya udah biarkan seperti itu. Ini begini ya udah biarkan. Ya, karena masing-masing punya versi. Kenapa? Ya mau sing awal berdasarkan kepentingan. Karena punya kepentingan bagaimana menggeser ke pemerintahan kesultanan, ya kan? Akhirnya kan geser beli sejarahnya. Harap turunannya harapan beli sing penting dodok ngono disetujui orang banyak ya wis makanya tinggal tahun ora ribut bae. Iya karena kepentingan itu. Wis ora duwe kepentingan nih serap. Sing turunan jelas kebuntet, babakan, kempek, gedongan, jelas turunannya Syarif Hidayat. Loh, turunannya Syarif Hidayat ku beli ning Cirebon bae. Pondok pesantren setanda Jawa keturunannya Syarif Hidayat kabeh. 2 bulan yang lalu Gontor cek kita lusuri turunan Syarif Hidayat, makanya minta sama siapa mana para anak Nyai Ratu Arimbi sun merasa kita masing dua catatan silsilah Kanoman ternyata betul ada catatannya, makanya Gontor nanti Sidoarjo nanti apa Tebuireng semuanya turunan Syarif Hidayat. Dari mana aja Kang? Sok dicek sing perang Kedongdong. Satu-satunya kesultanan yang berani memberontak kepada Belanda itu Cirebon. Di bawah pimpinan rombongannya Bagus Rangin, ya Bagus Serit, Bagus Japar, segolongan kebagusan. Loh kasugengan yang ngundang maning kok. Ya yakin kan lagi cerita mulutan berjanji kita mengaji ini kayak. Nah, iya kok bakal buka kitab yang kok sejen maning ceritanya pun wah. Ya itulah versi sejarah. Makanya kalau bicara sejarah jangan ngotot terus ya kira-kira semuanya juga. Nabi Muhammad tepat umur 40 tahun diangkat menjadi Rasul. Apa memang tepat umur 40?
Orang kita mau beli bisa kurang bisa luwi. Bukti nih, ya kan oli wahyu bulan Ramadan, lahirnya bulan Mulud. Tepat setahun beli. Bakal lahir bulan Mulud, oli wahyu bulan Ramadan, berarti tepat setahun beli kuno. Ya ora. Bisa kurang 6 bulan, bisa luwi 6 bulan. Makanya aja ngotot bakal sejarahku. Kira-kira karena laka sing tepatku. Aja maning kun wong wis langka lagi ulang tahun be tepat beli umur selikur jam 12 ya jam 12 gak tepat jam 12 terus mengucapkan selamat wis ngali detik ya berarti tepat beli berarti luwis detik makanya jangan bicara tepatnya diperkirakan makanya wong tua bengen bakal ditakoni umurku umur pira ji anake rolas jalan ya karena berjalan waktu itu berarti cerdas beli wong tua aku cerdas yang beli pati cerdas wong kono sekian mah wong tua cerdas ya makanya begitu ya lahirnya Kanjeng Nabi ada yang menyatakan sudah sunat ada yang menyatakan belum sunat mana yang betul wis pokoknya sing jelas Nabi sunat sing nyunati siapa yembu jangan otot nggak bisa, Nabi lahir itu sudah sunat, Nabi lahir itu sudah bersih. Waktu lahir sirane niliki. Ora kan terus. Sing siji ngotot Nabi nggak disunat, yang menyunati itu, yang mengkhitan itu kakeknya. Kamu ngotot yang mengkhitan itu adalah kakeknya, lagi sunatan sirane kondangan. Makanya aja ngotot, biarkan versi itu berjalan. Karena nanti kan banyak versi naga ruting kono ketemu karo kober gulek ya kan ya itu kan versi sandiwara bari sandiwara rame tapi kan ada versi lain kenapa kober karo ruting ya kan tidak berani kepada suta karena koberku demenan bengene ruting Dewi Layung Suci Maganda naga ruting ku arane demenane kober kober duwe anak arane suta akhirnya begitu ruting ngarepan mangan dongol bapaknya stop kelalen karo kita akhirnya kan cerita CLBK ada versi seperti itu mana yang bener wis pokok sing jaga gedong jimat selamat ku suta selesai sira mengotot di loko nggak bisa yang bener ini yang sirane boro-boro apa waktu kejadian pun ya ya iya termasuk kejadiannya Nabi sunat enggak ya wallahu alam sing jelas anjir Nabi sunat sing nyunati siapa ya embuh ya ya iya tapi syukurannya Abdul Muthalib dengan cara apa wa awlama wa at'ama wa samma wa Muhammadan fa akrama maswa wa aulama Abdul Muthalib ngundang sanak batur tangga sedulur kabeh diundang terus aulama gawe walimah ku apa pesta apa wa at'ama makan dadi syukuran kelahiran putu Abdul Muthalib ngundang tangga bature terus mayoran ngerti mayoran apa mayoran kok makan oh, kita ngomong Islam yang paling baik mayoran salah maning kono Hasan Wahyudin ku kiai aja ngarang-ngarang bae masa Islam terbaik Islam sing sering mayoran lah ya iya dasarnya apa yang ning Qur'ane jelas salah satu kebaikan sawi sepak rokobah apa it'am fi yaumin di masghaba it'am ku apa mayoran sekarang suwe-suwe ini kiaman hadrang ngali makna itu am karo mayoran bae utek pada iya priwin-priwin bae yo sing bagus sing sering mayoran bareng ning sugengan sing sering mayoran Ustaz Kiai ta bocah karepe dewek nah, akhirnya kan ngembule mana kabeh bocah nome serep Ustaz Kiai ini sering mayoran ya ngembul mono kan enak nuarahane makanya Islam kudu meng NU sering mayoran NU ya boleh lah ya iya dalung bengi mayoran matang bulu yin haul mayoran bae sakane Abdul Muthalib aulama dikit mayoran dikit begitu selesai mayoran nembe pengumuman wasamihi ila wadha apa wasamma wa Muhammadan fa akrama
maswa sawise pragat mangan Abdul Muthalib ngadeg pengumuman ke tangga batur sedulur kang wis pada teka kabeh saksenana putu isun sing nembe lahir kian dina kian tek arane kelawan aran Muhammad. Ya Allah jreng dika kaya sandiwara Pak yo kan ya. Iya dikasih nama oleh Abdul Muthalib. Siapa namanya? Muhammad. Jadi sungguh bayaran Nabi Abdul Muthalib dalam riwayat ini. Tapi bahkan yang walama aradallah amboke. Wasammihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satahmadu aqba Aminah benjang jabang biyen lahir arana anak lawan aran Muhammad. Jadi sing ngarani emboke ta bapak tuane. Aja urusan pokoknya arane Muhammad sing ngarani siapa ya embu. Pokoknya nabi kita Muhammad. Dudu dari siwan dudu. Dari siwan nabi anyar. Ndongol bulan mau YouTube. Saya nabi akhir zaman. Pokoknya itu siapa menusane. Saya pengganti Muhammad. Saya nabi akhir zaman. Tak deleng arane dari siwan. Ya sesek orang weteng. Ya lamun nabi neriang dari siwan priwen syahadat beli. Syahadat wisena asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar serak lamun nabi dari siwan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna wis wis beli tadi Pak. Nembe syahadat apa maning sholawatan sampean. Sholawatan sedep mau kan karena nabine Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Enak beli selawatnya. Enak yang nabi ini Muhammad. Serok nabi ini dari siwan. Allahumma sholli ala. Yes, beli tadi. Ora. Iya, singarani siapa wis aja geger singarani siapa. Yang jelas Nabi akhir zaman adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aulama wa at'ama wa samma Muhammadan fa akrama maswa'atirillahumma qabrahul karim bi'arfim sadiyyi min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim. Wis pragat wa barosa. Iya ya selesai beli. Dia kan pendelak-pendelik manis menengah. Wah, ada patungnya gede beli. Iya, ya dadi aku wis pragat mun anu tahun maning ngundang maning ora. Berarti tahun maning lamun ngundang maning wae wadoharo beli. Ya iya kan ngaju. Ya durung tutup. Mangsa tutup gak ngundang kiai siapa beka. Bakal pengen tutup yang ngaji ya dewek dibaca berjanjine dimaknani. Bakal ngundang kiai paling dipai wabarojane bae. Ngundang maning wadoharone bae. Ngundang maning paling walama arodallah. Bakal pengen pragat ngaji ya dewek. Buka kitab ya kadang wong ngepel pengennya tutup jadi aja tutup sakane gak serong tahun mangsa prakata merakat ngabar janji juga jadi ini kentokan lakon kena ngapa beli ngaji kiai ini iya jadi dakir dadak mikir serok gawe tema muludan serok sing gawe tua bantu ya seprakate walama aradallah tekang tahun maning tergasing kasugengan terus ngali mang subang ya kali angger be angel-angel temen. Lah ya iya mereka katakan berjanji belum berjanji dah selesai masih ada deba selesai masih ada sim tuturun masih ake bakal kieu ngaji ngono malah ka kitab ya putek luru judul konen karena kitab beli ngarah putek jadi ya wis tinggal kari dedonga nyuwun maring Allah Subhanahu wa ta'ala hadihin ya wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyati wa ali baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah.
Hadrati Sultan Al-Awliya Al-Jabi Syekh Syarif Hidayatullah Kanjeng Syekh Sultan Al-Mahmud Al-Hidayatullah Hadrati Sultan Al-Awliya Muqtadi Syekh Abdul Qadir Hadrati Pangeran Cakrabuana Jami' sesepuh kasugengan Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Urang langkung saking kula nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.